Әйдәгез бергәләп сулпыларның быелгы мизгелен бар иткән йондызларны каршы алайык. Тәүдә кызыл келәмгә Гадел, Ихлас жюри әгъзаларын алкышлайбыз. Нәзифә Кадырова, Венер Камалов, Илнур Рамазанов, Гәлсәр Байгускарова, Рамазан Биккинин. Сулпылардың төп алып баручылары Тамиян Сафин һәм Розалия Аднаева. Кызыл келәмгә тагы да сагыбрак йондызларны сакырабыз. Венер Фәйзуллин, Гөлшат Гайсина, Венера Юлгильдина, Сулпыларға йыйылғандар кунақтар, искиткіч матур екен дә бұл яқтар. Бір қолында әйдә дуҫтар булайык, сулпыларды ҡотлап йырҙар йырлайык. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Бар кунақтар бүләктәргә тейәлде, матур йырҙар дәртләндерә күңелде. Бөгөн беҙҙә оло байрам, бөгөн туй, бында йыйын көндә булмай бейек туй. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сулпыларға йыйылғандар кунақтар, искиткес матур екен дә был яҡтар. Бер ҡулында әйҙәр дуҫтар булайык, сулпыларды ҡотлап йырҙар йырлайык. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Моңло илдең ҡото бар, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөш сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Моңло илдең ҡото бар, моңло илдең ҡото бар. Моңло илдең ҡото бар, моңло илдең ҡото бар. Сәләм, сәләм! Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар! Ого, ҡалай һеҙ күп, хатта әҙерәк ҡаушай төштөм. Һеҙҙең менән күрешеүебеҙгә беҙ бик шат тип әйтергә теләйһеңдер, Тамъян? Әлбиттә, йыл буйына тик зәңгәр экрандарҙа ғына сығыш яһаныҡ бит. Эйе шул, сулпларҙың беренсе, икенсе турын виртуаль рәүештә генә алып барҙык. Шуға ныҡ итеп һеҙҙе һағындыҡ, камераны һағындыҡ, сәхнәлә тороуҙы һағындыҡ. Тамъян, бәлки сәхнәгә сығып артабан дауам итербеҙ. Режиссер мөмкин тине. Әйҙә,
Циклдан сәхнәгә финалга сыгылсыларны сакырайык. Әнвәр Вахитов, Күмертау ҡалаһы. Әминә Аллабирдина, Өфө ҡалаһы. Нәғим Нәҙерғолов, Йылайыр районы. Асҡар Тутаев, Баймаҡ ҡалаһы. Миләүшә Ғилмутдинова, Йылайыр районы. Камил Ғазизов, Өфө ҡалаһы. Денислам Абыдгилдин, Өфө ҡалаһы. Үзәл Сафина, Тәтешле районы. Мурат Ярышев, Күмертау ҡалаһы. Надира Абдулина, Хайбулла районы. Ренат Мәхмутов, Илеш районы. Айлина Каюмова, Өфө ҡалаһы. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Һаумыһығыҙ, йыр-моң һөйөүселәр. Сәлам достар, кәйефтәр нисек? Һеҙҙе сулпылар 30 йыл йөрәктәрҙе сыңлата гала концертында күреүебеҙгә һәм сәләмләүебеҙгә шатбыҙ. Бөгөн сулпылар 2022 Республика телевизион конкурсының талантлы, сая һәм дәртле финалсылары һеҙҙең алда бәйге тота. Һәм ошонда яуаплы көндә һеҙҙең менән сулпыларҙың теке алып барыусыһы Тамьян Сафин. Hello, аҡыллы коллегам, Розалия Аднаева. Һәм инде мин, Юлдаш радионың һәм БСТ телеканалының алып барыусыһы Венер Фәйзуллин. Венер ағай шул тиклем баталҡы. Венер Файзуллин күп йылдар дауамында Тамыр каналында ең һыҙғанып тау-тау хәбәр өйҙө. Әлләсә тапшырыуын алып барды. Тура эфирҙа йөҙәрләгән тапшырыу алып барды. Охо, ҡалай күп эшләнгән, әммә һүҙ бөгөн минең турала түгел. Дуҫтар, һеҙҙең алдығыҙҙа 12 ябай ҡатнашыусы түгел, йыл дауамында республика күләмендәге абруйлы конкурстың бер түгел, 3 этабын үтеп, хөрмәтле жюри ағзаларының, талапсан жюри ағзаларының иләгенән үтеп, еңеп сыҡҡан батыр егет һәм ҡыҙҙар. Һәм улар бөгөн ошо сәхнәлә сулпыларҙың еңеүсеһе исеменә майҙан тота. Шулай итеп, сулпылар 2022 Республика телевизион конкурсының финалын башлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең дәррәү алҡыштар менән финалистарыбыҙҙы сәхнә артына оҙатабыҙ. Алҡыштар, дуҫтар! Бер нисә минуттан улар һеҙҙең алдығыҙҙа үҙҙәренең финал йырын башҡарасаҡ. Һәм инде сценарий буйынса хөрмәтле жюри ағзалары менән танышыр мәл етте. Әйтеп үтергәрәк, Сулпылар 2022 Республика йыр конкурсында иң ғәҙел, иң талапсан һәм профессиональ жюри. Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған, Башҡорт АССР-ның халыҡ артисткаһы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Башҡорт эстрада легендаһы Нәзифә Жәүәт ҡыҙы Ҡадырова. Башҡортостандың халыҡ артисы Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, Сулпыларҙың иң тәүге алып барыусыһы Венер Мөнир улы Камалов. Билдәле эстрада йырсыһы, Юлдаш плюс радио һетәксеһе, Кинйә Арытланов исемендәге премия лауреаты, Сулпылар 2004 конкурсы еңеүсеһе Илнур Венер улы Рамазанов. Әйткәндәй,
Илнурдың бала сағала һәм яш сағала солпаларда өтті. Дауам етейік, Рәсей һәм халықара конкурстар лауреаты, Гнейсиндар исеміндегі Рәсей музыка академиясы студенті Билдәлі Ерсы, Солпылар 2008 конкурсы еңеусігі Гәлсәр Байғысқарова. Солпылар 2021 Республика телевизион конкурсында гран-при яулаусы тіке егіт Рамазан Бикинин. Әйті өтіргерек, хүрмәтлі жұры ағзылары бары ғала Солпылар аша үтті тейіргелі бола. Венера ағай, хәдді Солпыларда қатнаштығыд мәлі? Әйе, болды ондай хал 2004-2005-та қатнаштым, әмма финалға өтмәнім. Ярай, достар, бүгін 30-сы мезгілдің финалын асып ебәрі өзі бір еңіл менімісі. Дәпкәлі тапшылай болды. Достар, сыр етіп күн әйтем, Венера ағай орынына сығырға әлі көпмі йындос сират тұра сәхне артында. Шуға мен тезгіне сөйлеймді һәм һеҙҙең тиҙерәк хушлашам. Тик башта йәш йырсыны иғлан итәм. Достар, ҡаршалығыҙ Солпылар 2022 Республика телевизион конкурсы финалында беренсе булып сығыш яһаусы Әнүәр Вахитов. Мин Әнүәр Вахитов, Күмертау ҡалаһынан килдем. 3-нче Башҡорт Республика гимназияһынан Аҡбузат фольклор ансамблендә йырлайым. Сулпыларҙың финалында йырлау минең өсөн зур шатлык. Сулпылар беҙҙе рухландыра. Юбилей менән Сулпылар, һиңә күп яҡты йондоҙсаҡтар теләйем. Һаумыһығыҙ, дуҫтар, хәлләр нисек? Кеҙге шәбеһен, байрам булғас, бөгөн байрам булһын. Уйнап көлөрбөҙ бөгөн. Тыуған илем Башҡортостан, моноло хайры ҡоштарым. Көс бирәһем бала саҡтан, һиндә үҫә матур ҡыҙҙарым. Әйҙә уйна һайранында, бейеһендер йәш ҡыҙҙар. Беҙҙең ҡыҙҙар алғы йөҙлө, әйтерһеңдә йондоҙҙар. Туған яратам Башҡортостан, бейек һоро тауҙарым. Бөркөттәрен бейек осҡан, даны һиңә батыр улдарым. Әйҙә уйна ҡурайында, бейеһендер йәгеттәр. Йәйеп ебер ҡулдарында, әйтерһеңдә бөркөттәр. Ҡулдар өҫә, алҡыштар бәрәгә, күлмәктәр бәрәгә, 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 бәрәгә. Ҡайһа матур ҡыҙҙары, Башҡортостан ундары, һай! Әйҙә уйна ҡурайында, бейеһендер йәгеттәр. Йәйеп ебер ҡулдарында, әйтерһеңдә бөркөттәр. Әйтерһеңдә бөркөттәр. Әйтерһеңдә бөркөттәр. Әнүәр Вахитов, Күмертау ҡалаһы. Солпылар телевизион конкурсын балалар баҡсаһынан уҡ ҡарап барам. Матур башҡорт йырҙарын башҡарған һылыу ҡыҙҙарға һәм батыр егеттәргә
гел хокланып карайым. Быел үземдең дә көсемде ханап карарга булдым. Сөнки сулпылар дур дөньяга ишектер аса. Юбилейең менән яраткан сулпылар. Елдан ел сәхнәңдә бәләкәй йондызлар тагыла сагылрак балкыгын. Тау башында балкый бер кала, ул кала өфөти банала. Яптырак яна йондызлары, матурдар егет һәм кызлары. Яптырак яна йондызлары, матурдар егет һәм кызлары. Алмагары беше баланы, агыйдел ага бургаланы. Улга кушылаям бетиме, агыпым мин яратам нине. Улга кушылаям бетиме, агыпым мин яратам нине. Инде үтемеснем һаулары, тыңланым яр курай моңнары. Кайда барһаң миңа ашкынам, агыпым гүзәл минем калам. Кайда барһаң миңа ашкынам, агыпым гүзәл минем калам. Тау башында балкый бер кала, ул кала өфөти банала. Яктырак яна йондызлары, матурдар егет һәм кызлары. Яктырак яна йондызлары, матурдар егет һәм кызлары. Матурдар егет һәм кызлары. Матурдар егет һәм кызлары. Әминә Аллабирдина, Өфө калаһы. 30 ел Сулпылар республикам балаларына зур сәхнәләргә юл аса. Хаялым тормышка ашып, ошо сәхнәлә тору минең өчен зур горурлык. Рәхмәт һиңа, Сулпылар. Һин мине үстердең, канатландырдың, киләсәгемә юл астың. Сулпылар, һиңа уңыштар. Мәңге сыңла, Сулпылар. Баштарыма кигән түбәтәйдең, икән өлгөһө. Килгәндәрдән бирле карап торам, һеҙ икәнһеҙ дөнья көҙгөһө.
биюләре өлгілі ансамблі. Йылдан-йыл сағырак, дәртлерәк, моңлырак йырсылар килә сулпыларга. Быйылгы финалсылар кайһылай артистичныйдар. Хәерле кис, дуҫтар! Сәхнәлә Башҡортостандың халыҡ артисы, Милли йәштәр театры актрисаһы, Тамыр каналының Текә сериалдарында төшкән Гөлшат Гайсина. Миңә Розалия менән Тамъян Гөлшат апай ярдәм итәле. Быйылгы юбилей финалын үҙебеҙ генә алып бару әҙерәк ҡурҡыта тип әйткәс, мин шундуҡ шатланып риза булдым. Үҙем дә сулпыларҙы бик яратам. Гөлшат апай, Бирешмә сериалында икенсе миҙгелендә һеҙ шул хәтлем ҡаты уҡытыусыны уйнағас, мин һеҙҙе уҫал икән тигәйнем. Яңылышҡанмын икән. Гөлшат апай, һеҙ бик матур йырлайһығыҙ да. Моғайын бәләкәй саҡта сулпыларға йөрөгәйнегеҙ. Юҡ, Тамъян, уның ҡарауы, минең ҡыҙым Элина сулпыларҙа 2 тапҡыр ҡатнашты. 4 кенә йәшендә ул ҡар сәскәләр йырын йырлап, 6 йәшендә тейен тубырсыҡ яра тигән башҡорт халыҡ йырын йырлап ҡатнашты. Ә мин үҙем сулпыларда актер оҫталығы дәресен үткәрҙем. Ә бөгөн һеҙ сулпыларҙың 30-нсы финал тамашаһын алып барыусыһы. Эйе. Әйткәндәй, минең сәхнәләш дуҫым, әлеге мәлдә конкурстың жюри ағзаһы теүәл 30 йыл элек, 92 йылда сулпыларҙың тәүге алып барыусыһы һәм мөхәррире булған. Ул Венер Камалов. Охо, Венер ағай, уларҙығыҙ еңел булған. Гөлшат апай, беҙҙең бағыусыларға рәхмәт һүҙҙәрен әйтәйек әле. Ярай. Сулпылар 2022 республика телевизион конкурсы финалын үткәрүҙә ярҙамдары өсөн Өфө ҡала хакимиәтенең мәҙәниәт һәм сәнғәт идаралығына, Өфө балалар филармонияһына ҙур рәхмәт. Сулпылар 2022 еңеүселәренә ҡиммәтле бүләктәре өсөн King Store оригинал Apple техникаһы һатылған магазиндар селтәре етәкселәре Ярослав Алексеевич Трофимовқа, Эльвина Рузалин ҡыҙы Ситниковаға ҙур рәхмәт. Таш бабай Кингсторҙың адресын беләм икән? Башта өҫтәреңде төҙәт. Рәхмәт һүҙҙәрен дауам итеп, беҙгә мәғлүмәти терәк булған өсөн БСТ каналына һәм Юлдаш радиоһына ҙур рәхмәт. Гөлшат апай, Тамъян, әйҙәгеҙ сәхнәне киләһе 3 финалсыға тапшырайыҡ. Әйҙәгеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, оло сәхнәгә тәүге аҙымдарын яһаған йәш йырсыларға көслө алҡыштарығыҙҙы йәлләмәй ҡаршы алығыҙ. Сулпылар 2022 республика телевизион конкурсының 30-нсы миҙгел финалсылары. Мин Асҡар Тутаев, данлы Баймаҡтан килдем. Йырларға, бейергә яратам. Сулпыларҙы, тамырҙы яратып ҡарайым. Бүгөнгө көндә минең хыялым тормошҡа ашты. Мин сулпыларҙың финалисы. Шәп бит! Юбилей менән сулпылар, тағы ла күп йондоҙҙар балҡыт. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Тау-таштарың аша, бөркөттәрең оса, килмән тип илгә ҡарая.
Хай Уралтау, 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 туғайдарын ешілік Уралтау. Хай Уралтау, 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 туғайдарын ешілік Уралтау. Урмандарын шалып, құштарын хайрап, шатлығынан уяна Уралтау. Урмандарын шалып, құштарын хайрап, шатлығынан уяна Уралтау. Хай Уралтау, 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 табиғаттың хазина Уралтау. Хай Уралтау, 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 табиғаттың хазина Уралтау. Халқымды бәні илемден еме, дүниелерге таралған Уралтау. Халқымды бәні илемден еме, дүниелерге таралған Уралтау. Дүниелерге таралған Уралтау. Дүниелерге таралған Уралтау. Хай Уралтау, Уралтау, Уралтау. Хай Уралтау, Уралтау, Уралтау. Асқар Тутаев, Баймақ қалағы. Мин күңелемдә һәр вакыт моңга һөю йөритәм. Бала сактан йырлап үстем. Сулпыларның бер сагыу тәңкәһе һымак сыңлагым килә. Сулпылар, 30 еллык юбилеең котлы булһын. Сәхнә түрендә яңынан-яңа таланттар балкыһын. Итәпләп вакытын, яҙҙарын, көҙҙәрен, сыңғырай һауала ҡоштарҙың көйҙәре. Һауала сайҡала торналар тауышы, сылбырҙай сыңғырай донъяның һағышы. Һауала сайҡала торналар тауышы,
Миләүшә Гыйлметдинова, Елайыр районы һәм Йондыдлы экспресс, өлгілі бейеу театры. Сулпылар безне тырыш һәм дус булырга өйрәтә. Юбилейнән сулпылар, зур уңышлар телим. Сулпылар минем йөрәктә. Әтияне кышларымның җәясез икән күзләремнең язы. Җырым булып яңгырасың бүген күңелемнең сезгә бар назы. Шатлык тулы күзләремнең нуры, моң булып бетерелә бары. Күңелемне җаннарымны биләп алаган сез минем бәхетемнең җыры. Ходай бирсен озын гомер, саулыгын, байлыгын, рәхәтен. Шушы җырлары мәгънәсе яр микән сезгә булган улы рәхмәтем. Шатлык тулы күзләремнең нуры, моң булып бетерелә бары. Күңелемне җаннарымны биләп алаган сез минем бәхетемнең җыры. Шеришен янышымда кирәк икәгез. Балым бәгърәм диеп назлап кына сөйле торган һәрбер сүзегез. Шатлык тулы күзләремнең нуры, моң булып бетерелә бары. Күңелемне җаннарымны биләп алаган сез минем бәхетемнең җыры. Камил Газизов, Өфө қаласы. Тамян, һин ниндәй музыкаль юнәлештәрде яратаһың? Бөтәһен дә тип әйтерлек: рок, джаз, опера, блюз, хип-хоп, рэп. Ә ниңә улай һорап куйдың әле? Сөнки хәзер сәхнәгә атаклы башкорт рэперы MC Баш Захит агай Кунафинды сакырабыз. Алкыштар! Сәлам, хәерле кис. Кәйфтән нисек, дуслар? Кәйфтән нисек? Буна исмәгә охшаган. Хәерле кис, дуслар. Захит агай, һезнең бүген группа поддержки менән килгәнегезне күрдек. Әйе, залда минең кәләшем һәм улым Сәмирхан ултыралар әлеге вакытта. Атанан күргән, ук юнган тиҙәр. Һеҙҙең улығыҙ Сәмирхан да ижад юлын һайлар микән? Бәлки, 1-2 йылдан сулпларға ла килер. Әйткәндәй, Сәмирхан сулпыларды яратып карай, Тамырдың бер концертында калдырмаска тырыша, һәм әлбәттә ул кушылып йырлап кына калмай, кушылып бейей. Ошонан инде уның бәлки музыкага ынтылышы үсешкәндер дә, һәм әлеге вакытта кайдалыр бер ердә мәсәлән музыка коралдарын күреп калһа, уйнысык шуларда алдыра. Бигрәк тә ул айруса барабанда токылырга ярата. Күршләргә түземлек бирә инде Ходай. Захит агай, әһед бына хәзер генә сулпларга бәйләп рэп укый алаһығыҙмы? Шигырь формасында мөмкинме? Әйе. Так, 10 секунд. Сулплар 30 ел эме уже бара. Әйе.
күптәр уже үзләренең балаларын да алып килә башлагандар да бұл залга. Так, сулпылар 30 ел сыңлайдар. Балалар яратып тыңлайдар. Кушылып бейдәр, йырлайдар. Кәйфте тамырдан урлайдар. Вот, шулай барамы? Афарин. Ого, вәт исма һәм импровизатор. Захит агай, һеҙҙең осам ерен минең атайым үлеп ярата. Миңә лә ныҡ оҡшай. Рәхмәт. Уйлауымса, был һәрбер башҡарыусының, һәрбер йырсының дип әйтәйемме, хыялылыр, уның ижаты, чтобы мөмкин тиклем күберәк буынға оҡшауы һәм ҡабул итеү, ул бигерәк тә минең өсөн бик ҙур бүләктәр тамашасы яғынан. Беҙҙең менән бөгөн сәхнәлә МС Баш үҙе булды. Ҙур рәхмәт, Захит агай. Бигерәк ҙур рәхмәт. Мөмкин мин һеҙҙең сценарийығыҙҙы әҙерәк урлайым. Мин ошондай хыял була торғайны, мине иғлан итеп саҡырығыҙ бит, дейбеҙ. Мин шулай уҡ иғлан итеп берәйһен саҡырғым килә. Мөмкинме шулай? Импровизация. Так. Ага. Так, Сулпылар 2022 Республика телевизион конкурсының 30-нчы мезгил финалына сығусы Денислам Абызгилдин. Ҡаршы алығыҙ! Алҡыштар! Ер минең тоғры юлдашым, мин бала саҡтан йырларға яратам. Сулпыларда ҡатнашу минең хыял ине. Мин үҙемде һынап ҡарарға булдым. Сулпыларҙы юбилей менән ҡотлап, яңы йондоҙҙарҙың балҡыуын теләйем. Ә миңә инде уңыштар. Сәскәләр йылмая бөгөн. Таңғы томандар тарылыр, арҡамдан һөйөп яратыр әсәйем. Әсәйем, эй баласаҡ, атай янда, әсәй янда, үмһеҙ һәм бәхетле сағым. Эй баласаҡ, шатлыҡтарҙан һауаларҙа ҡанатһыҙ осҡанса. Сәскәле нурлы сағым, һағынырмын һине ғүмерем буйына. Үҙенә тартып торған ян, мәңгелеккә онотолмаҫ баласаҡ. Баласаҡ. Эй баласаҡ, атай янда, әсәй янда, үмһеҙ һәм бәхетле сағым. Эй баласаҡ, шатлыҡтарҙан һауаларҙа ҡанатһыҙ осҡанса. Атай янда, әсәй янда, уйһыҙ һәм бәхетле сағым. Эй баласаҡ, шатлыҡтарҙан һауаларҙа ҡанатһыҙ осҡансаҡ. Эй баласаҡ, атай янда, әсәй янда, уйһыҙ һәм бәхетле сағым. Эй баласаҡ, шатлыҡтарҙан һауаларҙа ҡанатһыҙ осҡансаҡ. Эй баласаҡ. Денислам Абызгилдин, Өфө ҡалаһы. Сулпылар бәйгеһенең финалында йырлау минең хыялым ине. Сулпылар, йыр байрамы, беҙҙең күңел хыялдарын ысынға әйләндереү урыны. Мин Сулпыларҙы юбилейы менән ҡотлайым. Был матур бәйге бик оҙаҡ йылдар балаларға көс, дәрт биреп йәшәһен. Рәхмәт һиңә, Сулпылар бәйгеһе.
Тәтешле районы һәм Йондодлы экспресс өлгілі бейеу театры. Мин бәләкәй сақтан ук Сулпылар бәйгеендә катнашырга хыялландым. Ошо хыялым быел тормышка ашты. Сулпыларды юбилей менән ихлас күңелдән котлайым. Уңыштар һәм яңынан яңа үрҙәр теләйем. Килегез, дуҫтар, Сулпыларга мөғжизәләр иленә. Күмертау ҡалаһы һәм Торатау халыҡ бейеүҙәре өлгөлө ансамбле. Хәйерле көн! Балалар, ата-әсәләр, гомумән йыр-мыйың һөйүп алған беҙҙең тамашасыларыбыҙ. Беҙҙең менән сәхнәлә Мират ансамбленең йөҙөк ҡашы Венера Юлгильдина. Венера апай, Сулпыларҙың уңыш сере нимәлә? Тамян, беләһеңме, бының сере бик ябай.
Сулпылар телевизион конкурсы йылда, дөрүтүрәге 30 ел Аллага шөкер эшләп килә. Сулпылар барлык балаларга күңелендә башкорт теленә, мәдәнияткә, йыр-моңга, сәнгатькә һөю тәрбияләй. Һәм күп дәрде олы сәнгатькә сыгарырга мөмкинселек биреп тора. Қалай матур әйттегеді Венера апай. Ысынлап та шулай бит. Сулпыларда қанат нығытқан йондодар дөнья. Һез бернисә ел жюрила эшләнегез. Дөрес әйттегез әле. Еңүсене хайлап, ысынлап та авырмы? Ысынлап та авыр гына эш ул жюриның эше. Сөнки республикабызның төрле тарафтарыннан безгә иң көчле, иң шәп, иң талантлы балаларыбыз килә. Һәм хайлап алу ысынлап та кыенга туры килә. Быел да катнашучылар нык көчле. Жюрига кыенга туры килде инде. Мин тагын бер тапкыр спонсорларыбызга рәхмәт сүзләрен yetkirgim килә. Өфе кала хакимиятенең мәдәният һәм сәнгать идаралыгына, Өфе балалар филармониясына рәхмәт. Һәм Сулпылар 2022 еңүчеләренә кыйммәтле бүләкләре өчен Kingstor оригинал Apple техника хатылган магазин селтәрдәре итәкчеләренә Ярослав Алексеевич Трофимовка, Эльвина Розалин кызы Ситниковага зур рәхмәт әйтәбез. Шулай итеп, бәйгенең һуңгы 3 финалчысы калды. Мин бүген һанау тоткан һәр бер баланың кисерешләрен сынап та аңлап торам. Һәр беренә көздәр, уңыштар, иң мөһиме мин аларга һаулык теләйм. 12 финалчы бүген үзенең еңүче икәнен тоеп торгандар ине. Сөнки Сулпылар финалына сыгу ул үзе зур еңеү. Мин бәләкәстән йырларга яратам. Сулпылар бәйгеһе мине бик нык охшай. Без гаиләбез менен һәр ял көне Сулпылар бәйгеһен карап барабыз. Үземдә килеп, йырлап, хәләтемдә күрһәткем килде. Сулпылар ул минем өчен зур сәхнә, һөнәрле балалар бәйгеһе. Юбилейым менән Сулпылар котлайым. Озак елдар балалардан көмеш тавышы Сулпысыны сынлап торһын, тынмаһын. Сәскәйдәрмеде икеннән ярып күргәнмен, һөҙөн янға тыҡ-тыҡ баҫып бейеп киләмен. Сәскәйдәрмеде икеннән ярып күргәнмен, һөҙөн янға тыҡ-тыҡ баҫып бейеп киләмен. Мин бит оста бейеүсе, шаянда сибермене дә, устарығыҙҙы йәндәмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Мин бит оста бейеүсе, шаянда сибермене дә, устарығыҙҙы йәндәмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Камзылымдағы тәңкәләр зын-зын итәләр, аяҡтарым үҙнән-үҙе бейеп китәләр. Камзылымдағы тәңкәләр зын-зын итәләр, аяҡтарым үҙнән-үҙе бейеп китәләр. Мин бит оста бейеүсе, шаянда сибермене дә, устарығыҙҙы йәндәмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Мин бит оста бейеүсе, шаянда сибермене дә, устарығыҙҙы йәндәмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Ай була, бейгән кеше бай була, бейгән кеше бай булһа ла, көтә яғы һай була. Яңа бейергә төшкәнмен, бер һүҙ әйтмәгеҙ, улайны һоҡланып ҡарап күҙ тегеҙмәгеҙ. Яңа
Надира Абдулина, Хайбулла районы, һәм Йомабай Итембаев исемендәге Акъяр балалар сәнгать мәктәбенең Смайл хореографик ансамбле. Мин спорт менән мавыгам. Йырлай башлауыма 1 ел гына булды. Сулпыларга йырга булган хәләтемде киң аудиторияга yetkерер өчен катнашам. Бул конкурс минең өчен йондызлыктарның кабыны урыны. Сулпылар 30 ел эчендә кызлар малайларга йыр дөньясына юл ачкан. Юбилеең белән Сулпылар, уңышлар теләйм. Махмутов, Илеш районы. Мин йырларга яратам. Һәр вакыт йырлайм. Өйдә, мәктәптә, урамда. Сулпылар конкурсына финалына чыгарга мин нык теләнем. Һәм теләгем кабул булды. Сулпыларны юбилей менән котлайм. Юбилей елында финалга чыгуым минең өчен зур шатлык. Сулпылар сыңлап торһын, йырсылар йырлап торһын. Bayramında
Өфе қалаһы һәм Гүзәл Данс балалар бейеу студияһы. Бигрәк дәртле, матур сугыштар булды. Шулай бит, дуслар. Жюри ни генә эшләр икән? Хөрмәтле жюри, Назифа Кадырова, Венер Камалов, Гальсар Байгускарова, Илнур Рамазанов, Рамазан Бикинин, алкыштар һәм түдемлек һеҙгә. Тағы берде. Бүгін біздің менән бергә сулпылардың 30-нчы мизгеле финалын алып барган йондызларга рәхмәт әйтәбез. Өлкәндәр һәм балалар бергә иҗат иткәндә Башкортстан да үтер. Бүгін бұл залда һәркемдең йөрәге Башкортстан илгенәм тип-тибә. 15 ел элек сулпларда Гальсар Байгускарова Башкортстан илгенәм йыры менән еңгәйне. Шуннан бирле был йырды белмәгән кеше юктыр. Бүгін Гальсар апай тамыр ер студияһы менән башкара был йырды. Башкортстан илгенәм, синдәр менән сингенәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, Башкортстан илгенәм. Күп милләтле дәүләтем мин, синдәр менән сингенәм. Гомер иткән, дөнья көткән, ян йөргән, йөргәнем, Башкортстан илгенәм, синдәр менән сингенәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, Башкортстан илгенәм. Башкортстан илгенәм, синдәр менән сингенәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, Башкортстан илгенәм. Улар һава, ягә дава, сыуак матур гөлгенәм. Яйгыр булган ер һәм сәсән, белгәнем, Башкортстан илгенәм, синдәр менән сингенәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, Башкортстан илгенәм, синдәр менән сингенәм, тамыр йәйгән гөлгенәм, Башкортстан илгенәм, Башкортстан илгенәм. Гальсар Байгускарова, Башкортстан илгенәм, тамыр. Бар теләктә, бәхет
яңы ел килә. Моңлы кыңгыраудай тағы, шатлык өркеп нурдай балкып, ергә яңы ел килә. Моңлы кыңгыраудай тағы, шатлык өркеп нурдай балкып, ергә яңы ел килә. Моңлы кыңгыраудай тағы, шатлык өркеп нурдай балкып, ергә яңы ел килә. Ергә яңы ел килә. Тамыр телеканалының ер студияһы. Алкыштар! Хәерле кис, Сулпылардың 30-сы юбилей финалынан сеттә кала алманым. Ни тиһәң дә ел буе Сулпыларга тогры хезмәт иткән кеше лә мин. Килеп, бик яхшы иттең Алмас агай. Кисәбезнең икенче бүлеген безнең менән Алмас Таһиров үзе алып бара. Ишетәһегезме? Сулпылар сәгате һукты. Иң яуаплы мәл етте. 1-2 минуттан 30-сы Сулпылар Республика телевизион конкурсының еңүселәрен атайбыз. Һәм буласак йондызларга уйдым шул. Ошондай озон юлда үтеп, финалга yetkәсһегез. Һез барыгыз да еңүсе. Шулай бит, дуслар? Быелгы конкурста катнашкан 224 кеше арасынан бүген тик 12 йырсы гына ошо зур сәхнәлә сыгыш яһаны. Кыю кыз һәм егетләргә тагы берде дәррәү алкышлап алайык. Шулай итеп, дуслар, әзерһегезме? Махсус номинацияларда еңүсе булган дусларыбызны бүләкләүдән башлайбыз. Кыландыргыз мәл. Шулай итеп, сәхнә түренә халыкара шашка буенча 7 тапкыр дөнья чемпионы, Башкортостандың дәүләт йылышы Корылтай рәисе урынбасары Тамара Михайловна Танхыкужаны сакырабыз. Алкыштар! Хөрмәтле тамашачылар, бүген ысынлап та байрам бик шәп, матур булды. Беренчедән зур рәхмәт әйтәгем килә Тамыр телеканалының коллективына, чөнки улар ошо эште ел башынан бирле апаралар. Хәзер без инде емештәрне күрәбез. Шуңа ата-әсәләргә зур рәхмәт, чөнки һәләтле балалар, сәнгать, иҗат иткән балалар, улар үзләре бик үтенсәлекле һәм уларга особый подход кирәк. Монда сыгыш яһаган балаларга зур рәхмәт. Ысынлап та алар безнең күңелне күтәрделәр. Бүген мына килеп итеп килә яңа ел байрамы. Безнең өчен зур бүләк булды. Уларга яңа уңыштар, яңа өлкәшүләр, дәрәҗәләр һәм тагы килә елда һәләтле балаларны күрергә бик шат булырбыз. Зур рәхмәт. Амина Алыбирдина, Өфө каласы. Алкыштар! Без артабан давам итәбез. Шулай итеп, сәхнәгә Россия Федерациясының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаровты сакырабыз. Тамыр телекомпанияның проектлары бик күптәр. Ул бирешмә булган мол, ул Гелкән дигән проектмә. Бөтә проектларда шу һәләтле булларны йыеп алып, уларны алыктырып, уларны китереп сыгарып районнардан, авылдардан һәм әлбәттә дур сәхнәгә сыгару, уларның һәләтләрен асу. Шул ютубта Тамыр телеканалы әлбәттә бик актив эшләй. Мына безнең әгәр дә уйлап карасак, Россия кимәлендә генә уларның 11 тапкыр уларның фильмы иң төп награда Россия наградаларының битендә бронза орден алдылар. Ондай хәл берни дә субъектлар булган юк. Һәм әлбәттә әлегә менә әлегә битне ошо бүгенге сулпарда эшләүдәләр. Ул Тамыр телеканалы бик актив эшләй. Улар һәрбер битне кызыкайы, улар курт, бал куртлары күп бик көн төнчә тикрәләр. Шуның өчен мин уйлыйм, һәр каршы булмас, әгәр дә без булсак, уларны
оларға рахмет тәктеп. Hürmetli ата әсейдер, өдегіздің балаларығызды Тамыр телеканалына йөрітіп, сұлпыларда қатнаштырып беркенде берішмелі. Қатнаштырған сәзге дұр рахмет, сен ки Тамырға йөрген балалар, олар рухлы болалар. Тамырға йөрген балалар, олар туған тілді яратып, туған елімізді яратырға, туған елімізді яратырға, һәм әлбетте біздің халқымыздың yolların, ғұрыфләтләрін яратырға үйренелер. Бұл бек мөһим, сөнки біздің балаларыбыз өздерінің тілін біздерге тиештер. Ол біздің müqəddəs burusubuz, bizim televizde ballarımızga, yeğenlerimizge girip kaldırığa. Bayramla dostlar. Dur rahmet. İng dertli yarısı nominasyada yengibisi Nadira Abdulina. Иң рухлы ярысы номинацияда еңеусе Мұрат Ярашев, Көміртау қаласы. Рахмет. Мен бүгін ең дәртлі ерсі болдым. Мен бик шатмын. Сұлпылар конкурс мені бик нык оқышай. Мен финалға бик оҙаҡ әҙерләндем. Ошолай костюм әсәйем менән әҙерләндек. Сұлпыларға ҙур рәхмәт. Ойоштороусыларға ҙур рәхмәт әйтәһем килә. Сұлпыларда ҡатнашырға бик шатмын. Етеп килгән яңы йыл менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Шулай итеп, артабан дәвам итәбеҙ. Сәхнәгә бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Юлдаш Мөхәмәтуллы Йосоповты саҡырабыҙ. Алҡыштар! Һаумыһығыҙ, туғандар, һаумыһығыҙ, балалар, ата-әсәләр, ихлас күңелдән шундай ҙур, матур байрам менән һеҙҙе ҡотлайым. 2 йыл элек беҙҙең бөтә дөнья башҡорттары башҡарма комитеты башҡорт үҫеш стратегияһын ҡабул итте. Һәм шул стратегияла иң төп маҡсат беҙҙең киләсәккә, киләсәк балаларыбыҙға, киләсәк быуынға үҙебеҙҙең мәҙәниәтебеҙҙе, рухыбыҙҙы тапшырырға. Һәм шуға ысын башҡорт булғыҙ килә икән, һәр берегеҙ үҙенең балаһын башҡорт рухында, башҡорт мәҙәниәтендә тәрбиәләргә тейеш. Һәм юҡҡа түгел, быйыл 22-нче йыл бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы тарафынан башҡорт мәҙәниәте һәм рухи мираҫ йылы иғлан ителде. Һәм әлбиттә ошо тәңгәлдә беҙ ошо сәхнәлә бик матур башҡорт халҡының, башҡорт мәҙәниәтенең матурлығын, уның рухы көсөн, бөйөклөгөн күрҙек. Һәм әлбиттә шуның өсөн Тамыр телеканалына, Сұлпылар конкурсына ихлас күңелдән рәхмәт. Рөхсәттегеҙ Эльвира Ренат-ҡыҙына Наетҡулова, Рәсәй Думаның депутаты исеменән, бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы исеменән беҙҙең балаларыбыҙҙы тәбрикләргә. Нәғим Надрыҡулов, Йылайыр районы. Камил Ғазизов, Өфө ҡалаһы. Миңә Сұлпыларда ҡатнашыу бик оҡшаны. Мин иң халыҡсан йырсы тип номинацияны алдым. Уңыштар бөтә қалған финалистарға миңә ныҡ оҡшаны. Сұлпылар конкурсында бик күп достар таптым. Телевизионда үҙемде күрҙем. Мин бик шатмын. Егеттәр менән ҡыҙҙарҙы Сұлпыларда ҡатнашырға саҡырам.
Һәм һуңгы махсус номинациялы еңүсенә билдәләр өсөн сәхнә түренә Әсә йөрәге әсәләр советы рәисе Гөлшат Әхәт кызы Ибраһимованы сакырабыз. Хәерле кис. Хәерле кис, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле универ, ота сәйдәр, үзебезнең унивәребез, йолдызлыктарыбыз. Бына тагы ла ошо халкым көндәрдә Кыштың бик матур йылы залда безнең Тамыр телеканалы үзебезнең балаларыбызга универына йылы бүләк итеп күңелләренә сатка һалды. Шуңа күрә үзебезнең күптәнге дусларыбыз Тамыр телеканалына зур рәхмәт. Шуңа күрә ата сәйдәрдә иң тәү сиратта ата сәйдәрдә котлайым дисен дигәндә аларның эшләре һәм дә укытучыларны котлайым, һәм дә үзебезнең талантлы балаларыбызны ысым күңелдән котлайым, башкортлы булулары менән, рухлы булулары менән, һәм шундый матур безнең шундый матур сарада безнең күңелләребезне йылытып, күңелләребезне үстергәне өчен зур рәхмәт. Иң моңлы йырсы Гүзәл Сафина, Тәтешле районы. Рәхмәт йылы һүдәрегез өсөн. Һәм номинаттар һез бу конкурстан гомерлеккә онытылмас тәэсирләр алганһыгыдыр дип ышанабыз. Һезгә афарин дип әйтергә генә кала. Алкыштар. Сәхнәгә Сулпылар конкурсының жюри әгъзаһы Сулпылар 2004 еңүсеһе Илнур Рамазановты һәм Сулпылар 2020 бел лауреаты Алтынай Моталапованы сакырабыз. Яңдалдардың балқышына күзләрем карай минең, буямин хәбәрен алып, сәсемә тәһәренең ярата мин бәергән, ярата мин елларга кисен яратам карарга, теге яңдалдарға ярата мин бәергән, ярата мин елларга кисен яратам карарга, теге яңдалдарға. Шул нурлы йондызларыдай сыктык һеҙҙең ҡаршыға, киләсәктә сәхнәләлә йондоҙ булып балҡырбыҙ. Яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға. Йондоҙҙарҙың балҡышына күҙҙәрем ҡарай минең, буйым етһә берһен алып, сәсемә тағыр инем. Яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бәйергә, яратам мин йылларга кисен яратам карарга, теге йондоҙҙарға. Илнур Рамазанов һәм Алтынай Моталапова. Алҡыштар, дуҫтар. Өсөнсө урынды бүләкләүгә күсәбеҙ.
Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, барлыгына зур рәхмәт, ошо залда тутырып килгәнегез өчен. Әйткәндәй, быел безнең сулпларга 30 яшь, быел безнең конкурсанттар нык көчле. Әйткәндәй, кемдең еңүен, кемдең беренче урын алганда хатта баш ваттык. Шуның өчен нык итеп безне әрләмәгез. Без нисек күрдек, кәңәшләшеп, бергәләшеп, урындарда хайланык. Безнең 5 жюри агзасы булды. Һәм дә гадел булыр дип ышанам. Әйдәгез, башлайбыз. Венера апа, әйдәгез, сезгә ләхмәт. Минең бер генә теләгем бар. Ошо бәләкәй генә безнең кушсыктарыбызны, балларыбызны үстергән, сәхнәгә сыгарган ата-әсәләргә зур рәхмәтем. Ошуның менән һез зур молодецларыгыз, һезгә зур рәхмәт һәм һез афариндарыгыз. Үзегезнең балларыгызга шул тиклем зур мөмкинчелекләр менә ошо сулпылар аса. Һезгә зур рәхмәт һәм уңышлар һәммәгезгә. Өченче урын булар 2022 еңүчесе булыр Ренат Мәхмүтов. Алкыштар. Өченче урын Әминә Аллабирдина. Беренче урын бар безнең. Ул да булһа Надира Абдуллина. Молодец. Зур рәхмәт. Өченче урын алучыларны котлайбыз. Мин сулпларда 3нче урын алдым. Мин бик шатмын. Бул минең өчен зур еңү. Мин сулпларда беренче тапкыр катнаштым, миңа ошады. Бүген минең төп хыялдарымдың береһе тормышка ашты. Мин сулпларда финалда. Мин 3нче урын алдым. Икеләтә юбилей елында катнашуым шатлыклы. Мине бүген бар гаиләм, укытучым Рамилә Акрамовна һәм якын дусларым котларга килде. Бик матур, сагыл байрам безгә оештырган сулпылар. Зур рәхмәт. Yaratan mayangırahan yere bede ay kapning urahan İnadur yere bede dutlak yerlara Küngilderden küsken küngilderge yaygır bulup düşken kingirderge İnadur yere bede dutlak yerlara Yarfalar yürekte, yürekte Berge indi yardı butuldarga Var senin de alıp yıldızlarga Yıldar ağışında dulkın sınıfta, sınıfta Ağındırıp kına ıslaştırıp Usraştırga stağı kuşlaştırıp Kına iken vakit dekin duslıkta
yarım kalır yürekte, yürekte. La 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 la. Hav bulaşıp yırak gitmekte, bir taydar kanına gitmekte. Tutluk yarım kalır yürekte, yürekte, yürekte. Сәхнәлә Венер Камалов һәм Рамазан Бикинин. Алкыштар! Безгә инде икенче урынды ла билдәләргә вакыт җитте. Шулай итеп, икенче урынды билдәләр өчен сәхнә түренә Башкортстанның халык артисты Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры Венер Мөнир улы Камалов һәм Тамыр телеканалы режиссеры, ТЭФИ премия лауреаты Гөлсәсәк Игибаеваны сакырабыз. Алкыштар! Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле безнең һәләтле балаларыбыз, ата-әсәләр, шундай йыр-моң байрамында күрүебезгә хәддә 8 шатбыз. Артабызда шулай йырга, моңга гашыйк булып, бердәм булып яшәргә яткан. Мин үз суратымда 30 ел буе сулпылар тапшыруын карап барган тугры тамашасыбызга олы рәхмәтемне белдергем килә. Зур рәхмәт, һәд булганга бит эшләйбез. Икенче урын дипломынан бүләкләнә Аскар Тутаев. Һәм Сулпылар бәйгеһенең икенче урынына лайык булды. Шулай ук Денислам Абызгилдин. Алкыштарыгызны йәлләмәгез, дуслар! Юбилей сулпылар, тағыла күп йындыздар балқыт. Бүгін мин сулпылардың финалисі, икенче урын алдым. Мин бик қуандым. Әсәйем, атайым һәм өләсәйем миңа уңыштар әйттеләр. Бөтәһенә лә зур рәхмәт. Мин икенче урын алырмын дип уйламагайным. Чөнки финалистлар бөтәһе лә көчле һәм мин икенче урын алдым. Мин бәхетле. Финалга мин оҙаҡ әҙерләндем. Миңә иң яҡшы руководитель ярҙам итә Айым Радиковна. Уға зур рәхмәт. Шулай ук ойоштороусыларға зур рәхмәт, жюриларға, бөтә финалистларға ла. Сулпыларҙы мин бик яратам һәм уларҙы юбилей менән ҡотлайым. Әйткәндәй, бәйгелә конкурсанттарға ҡарағанда нығыраҡ борсолған янып кейгән кешеләр әлбиттә әсәйҙәр. Әйе, әсәйҙәр беҙҙең һөйөнөстөлә, көйөнөстөлә, йөрәктәренә берҙә яҡын ала. Яҡлаусыбыҙ да, һаҡлаусыбыҙ да әсәйҙәр. Тулыһынса һеҙҙең менән килешәм һәм киләһе музыкаль бүләк тап әсәйҙәргә арналған. Тамыр телеканалының йыр студияһы һәм Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған Башҡорт ССР-ның халыҡ артисткаһы, Салауат Юлаев исемдәге дәүләт премияһы лауреаты Нәзифә Жәүәт ҡыҙы Ҡадырова. Алҡыштар! Qadırlab o'stirding himmizni, inulab ketding umrga. Bil quyosh, bil ko'kda, bil yerda. Himmitlib yashaying, asayim, asayim. Gilhinga yılahud hilayim, asayim, asayim.
әсәйдәр атайдар, ғүмірдәр ашығы судалар. Тик минем йөрәгем юқына, үділәйәндәрім хыдыға. Хидбетим яшәйһең, әсәйем, әсәйем, гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Хидбетим яшәйһең, әсәйем, әсәйем, гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Шулай итеп, иң тулҡындырғыс мәл беренсе урынды кем алды икән? Һәм беренсе урын алыусыларҙы билдәләр өсөн сәхнәгә Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы директоры, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолғаринаны саҡырабыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле балалар. Хәйерле кис, хөрмәтле, аҡыллы өлкәндәр. Өлкәндәрҙе мин аҡыллы тим, сөнки бына шулай башҡорт балалары өсөн үткәргән матур байрамдарға үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы етәкләп, ҡайбырыһын күтәреп килеүегеҙ, ул һеҙҙең шул тиклем аҡыллы, рухлы, яуаплы ата-әсәйҙәр икәнегеҙҙе күрһәтеп тора. Сулпылар быйыл 30-нсы йыл сыңланы һәм беҙ ошо сараны әҙерләгән ваҡытта 30 йыл эсендә сулпыларда нисә бала ҡатнашҡанын һанап ҡараныҡ, әммә ул килеп сыҡманы. Беҙҙең уйыбыҙса сулпылар сыңын 30 йыл эсендә Башҡортостанда йәшәгән һәр бала тойғандыр, ишеткәндер. Беҙҙең конкурсҡа килеп етмәһә лә, уны телевизор аша ҡарап талпынғандыр. Беҙҙең туған моңдо яратҡандыр, үҙенең туған теленә һөйөү уятҡандыр тип беҙ бик өмөтләнәбеҙ һәм шуны теләйбеҙ. Һәр конкурстың, әлбиттә, төп күрһәткесе ул конкурста ҡатнашҡан балалар. Беҙҙең сулпыларда йылдан-йыл сағыуыраҡ, талантлыраҡ балалар ҡатнаша. Һәм минең ҡарауымса, конкурстың кимәлен күрһәткән тағы бер күрһәткес бар. Ул бына ошо балаларҙы баһалаған жюри. Беҙҙең жюри ысынлап та иҫ киткес һәм мин ысын күңелдән рәхмәтемде еткергем килә. Нисәмә йыл буйына беҙҙең бит ул бында 2 сәғәтлек концертты ҡарауы шул тиклем оҙаҡ кеүек. Ә беҙҙең съемкалар, беҙҙең телестудияларда 2-шәр көн, 3-әр көн бара һәм бына ошо ваҡытта бөтөн мәшәҡәттәрен ташлап беҙгә килеп еткән Нәзифә Жауат ҡыҙы Ҡадыроваға мин сикһеҙ рәхмәтемде белдерәм. Хөрмәтле ата-әсәйҙәр, балалар, эйе, мына Гөлназ Фәритовна әйтеп китте инде. Бына ошо залға балаларығыҙҙы күтәреп, буласаҡ балаларығыҙ менән бергәләшеп килеп, йыр тулҡындарында, моң тулҡындарында ултырыуығыҙ, беҙҙең өсөн ул йөрәктәргә май ғына булып яғыла, дуҫҡайҙарым. Бына шулай йөрөгөҙ, яратығыҙ, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы кемдер йырлай белә икән, кемдер шиғырҙар һөйләй белә икән. Бына ошо юсыҡта тәрбиәләргә тырышығыҙ. Һәм беҙҙең телебеҙ, моңобоҙ һәр ваҡытта ла беренсе урында торорға тейеш. Һеҙгә шуның өсөн зур рәхмәт, дуҫтарым. Сулпылар 2020 Республика телевизион конкурсында беренсе урын Әнүәр Вахитов. Сулпылар 2022 Республика телевизион конкурсында беренсе урын Миләүшә Ғилметдинова. Иң тулҡындырғыс мәл. Кем гран-при яланы икән? Хәҙер белербеҙ.
Әлбиттә, Айлин Каюмова. Ысын күңелдән котлайбыз. Мин бәхетле, минең өчен зур шатлык. Сулпылар конкурсында мин гран-при алдым. Сулпыларды юбилей менән котлайым. Рәхмәт, Тамыр. Сулпылар 2022 Республика телевизион конкурсы тамам. Сулпылар Башкортостандың төрле төбәкләрендә яшәгән меңәрләгән балага канат куюсы иҗади майдан. Монда тәүге адымын яһагандар бүген ең кызганып республикабыз мәдәниятенә хезмәт итә. Башкортостанды данлай. Сулпылар, юбилейың менән. Тагы да озак еллар дөнья яңгыратып сыңла Сулпылар. Дуттар булганга куанып, йөрәк яңгылы тибә, елмай якын кызым. Хатта күл яше тибә, шатлана бар галәм. Йолдызларга кушып, ебәрә ергә сәлам. Шатлык ебәрә ергә сәлам. Гәмбәр төсе яйгырда, көмеш сыңлы яңгырда, кар өстен мамык юрган, юрган өстендә юрга. Шатлана бар галәм, йолдызларга кушып, ебәрә ергә сәлам. Шатлык ебәрә ергә сәлам. Бына шундай тылсымга, тик дуслык кына